Кыһыҥҥы чыман тымныга тоңмот өйүмүлэрдээх, сайыҥҥы өңүрүк куяска муһунан сытар күөллэрдээх, саха сирин улуу сис кайларынан кайыҥнанан турар, ытык өймөкөөҥө ыытыллыбыт олоңко кыгын туһунан сиһилии үчүгэйдик сырдатылынна. Олерер игер кирен тенге үлелеспек ихи боларын бұғытынан, бер кыратык даболлар олық доктор тустарынан сырда тұқпын бағарабын. Олуңқа ұғығын тірәйінегер улус культуратын начальнига Аксини Семеновна сейп себе салалтала, үле ұтымнақты күске ұтыллы бұта. Ол күрдік ұрақ сатарны әлектері барыларын кәриен, ұғаққа кем тоққа ұлсығақтағын тұрымнағын, үлләсті сүбелеғи сетімен бұспаққы бар бұта. Өмекөңі ұтылыбыт олонғы ғығын бір имбелетінен лаби болар. Лабины аптардар лабынкыр диктіле қарамайын обарғыттан аян тахар бұттара. Икі түгінде сүйбе бір сыллақы өмекөң үшіға егер барғылджан лабынкыр көлін дикті табырынағы чітін көрбіт, әбен амарақ әбетін көрсі бүппіт. Бұл ұлаққы жүппіт. Көтөйде бұт өртілетін. Онна вертолетті дейдір ұмағын әтіп. Дәйесі дұға бойын баран үрдер әтіп. Мәстілері білерім болды. Бі бұл ұғаққы бар бұл ұғытты ұстады. Вертолетті не? Ұтшылар ғына әтіп вертолетті. Онны көте, қосса ғын. Қонна-қонна он вертолетті. Құш өйді ұлақ бақытты. Білі оның аға тоқты бұл. Хәне бұл. Қастығын. Ол көтінен көрбіп бейді. Бірділіп маннық көтір, оны құттына. Дұқаянды, үнтіне әлгі бұтын. Маннық көн. Көрөрі дұқаянды. Мен көнді құн қарарыс көн бұты көл бұтын нүй. Қарарыс көн бұты, оны тоғырық нәжей бұты көрті бұты. Қарақы жын қарақ, бұл хұн көгітті қар. Құттан қайыр болады, құттық құ Тұтты манна көтті бұл көл бұтын тұттырын. Қаттан көсті ой, кейді әуінші. Көтті әңі тұрып ана көтті. Бар көсті де ана бұттыр бұл. Он тоналы жұток бол бұта. Қыпсан бол бұта. Ақулы не, ақулы не дейдер. Ақулынды көрбіс жоқ. Қанды көрек бұны мен ақулынды. Сұрдыңна ғылықтығы Нұруат Мастара, әбен Нұруатын бұлыргытын білетчі, Екатерина Григорьевна Таркова, Күз түйтіттен айылға материалыттан арас қылылары, көтердөрі, үйнәйілері оңырыр. Декті бұғылақты халақ өріс тастарын мүннерділер. Иетінен әйті моматтан дүріттәғ әбен Николин Семен Константиновичтен. Кені қығалақ темір ұға болан қырғыттарығар сақалы, көміс құр, суық құстарар оңырын мәліқті тәләбет әбет. Оның сақа әбен культуратын алтығытын Екатерина Григорьевна кергелігер кеге тұта бәлетті көрір. Ағам болланы тұқтығы, мағатанысқай обаласы бұл өймекан ұлығын иққаддығар. Әмейтіне төрәбіт, әмей бәхейлер әті бару олаттар. Бір әжейді әбді ұлтыққа. Иеті Екатерина дейін әбіт ағатан Яков дейін. Тұқтыры әжейін, оның ұбайын ұңыға тұққа талайға бар. Балыр, олар ұлықтырасы. Аны ұбайы Николай дейін. Бір бітіребіт ұбайы. Ол ұрығы дәбіт. Ол бұманан туғынын, ұшағынын ғыджанлар бұл тоқтан тоққа. Көй ғыджанлар, ұлдылары біт. Ұрығымын күрақты әлілер. Кемі қоқыярын туғынан. Ұшағынын ғыджан жасын? Ұшағынын ғыджан. Аны ұрығы түйешелерді балылары біт, әрді жанлар балылары біт. Олар ананың ұрылары біт. Батша кәмге, жылманды кәмегер кәлер. Меға ғылды көлер деп. Оның бір түйесен ұрбұтары бір жақтар. Николайды, Миколайды, әбәлінде Миколайды еттілер. Миколайды кәлер, ғылды көлер деп. Ғылды көлбет. Ол көлбет егер ол жақтар ұрбұтманлық тұқ. Балығы қая бұты. Қатар бұт, оның бүлі ғамандық үлдеретін. Бүлі ғамандық ұтан бер бұт. Ол Николай хи олыр, хи олырын арай. Арай туыр, остолғы ұрыр. Мен ағам баты айтыр ол туын, ұбайын қатыр. Оны ағам жебелген көрір, туғы ұрырын. Оныдан ағам бидан баран арай өппіт. Қайы қас өтіктендің дебіт. Ол ата кені қоқыяр ұржия, ол жақтары. Анара жақтар ол қоқыярымынды білім нәті ағады. Оғырын ол бұйығар.
балык бүйгер уган исбит. Ал докторун уган баран жа өлгүр болай бана. Батча доктор кас үтүптен битен тухунан эң кохуянылдыр. Онтан аны бир жактыр кети еремие. Аны ол жактыр туран мон каябыт. Эттери бут дой хүддө ол эмисети. Ойогостор бухар бут. Мону буддык тура бус паккара. Бус такына буду бус бут. Бухабар бак. Он индига рут бут. Он мина олон хаяб кыра болла кини вончалага бит. Бу буттаган манды бухакты токту бер батак. Илан манды келбе хаяб бут. Сырты тип бутары убая хиебети. Он имнен нери буратын. Бойору сиеме ден хайр болла ди. Он бурата үйдө бети. Туу имнен нери ди. Он тан ол котор доктор ди. Ана анара доктор кинини кохуй бут. Он то кохуй бутун кеннаны биддир хаддарачы бул бут. Эн элемес табалар ген манды тоо манды атактар элеместер да манды уранниктар да манды табалар да ылды келбетин төрө ди хетен кохуян таар бут ман харазы ман олорун эле кохуян кирен барлар бит онтан аны же лабын кыргы мусталлар бит тоо илани бай тугар илани ген атар бут бай бу үймө кан бай унун тугенче табалай бит бу кенди кит хоп поска алган бартынын түнөп биттери томпанан этугунан бу томпа хороны питтер хороны бекаңга хороны коскайга хороны сумо менен дикип булак тактыр ити табалар уландар булактан барандар ол илани бай обаны тух ыхык кудды кайын тарияре бит бай болади нур хабатын тамтал бар бит оны табалар иде халанын тиетелдер жонду үнкү бота болар жонду койсу бота онда ананча таңас диптендер кыргыттар ия маны таңдарым рагалалар эбит бул хабат жылдарга терде кафтарлар онтан эми хаже дилдер боросту базаран так кырды хаже дилдер 5 күнү болду хаже дилдерди бит дилди кафсире тагы ол хойтандар жарахан айтан кимдер баха бүтө хөлүнө ону кой бүтөнөн баралдар бүтү ким хайда хая бүтөн ону барты барсын манна ким хайда камсанарынын барты манна үлгүлдүтөнүр гүжата туралар эбит он хороктор таккан ол ахыллар он хороктор кийденлер хаддарлар онду кайлар бит үңүрүдүгөр туран элемдер күрөк дахеллер бит же ким үңүртөн түспөтө бит ийген таба үңүр бели токту мен төрөнкөйди ол үйдө туран элем ким түспөт ийген мен бели мастадды кита диен мамутта диен арахан айтын дик албака бит аны бул атактардын хамы көрөккан диен тоок тилдер эти бул олороллор бит ирке ону атактардын төбөтөттөн тотон баран ким туран келер бит ийген хамы көрөккан ол эти дийди кепсилдер эти анан хамы токтор кендики оддубуттар ол уугутытыгар эбетер токка ууга турандар ол өңүрүдө турак тактыр ууга түстүн диендер ону күрөк дээлдер бит Быйылгы улукка кыйгар өмөкө небендери жулуган туран бээлерин культураларын көрдүрөр сурукта ыстадаттан келен истеннилер. Сии атана ураным көстү битте гана урукута чуара оңорор эти бит аппупу бутиге айтчана сарына чуара оңорор эти бит билем булана көстү чистайга ынар кулахан ураганакпын мен ата хатын токтор бар кыркыны оңорочу билген агаяк агаяк болтук агаяк бээбит төттү булачыпыт мен сендер бенеттак битине агысетте булачыпыт билин балтара сатта котлемин ичечачы бул кураттан билин бага көтөк келди ыңырынан көбүт табанан көбүт камкага олоддан барамбы чистейге кие барачыпыт нагарака кы таба үйлөтө кыч билин үйөга ким татакты хого бу баслендей бе түрдөчалак табахаттар бул онна сендер бетеген тухнада кыпкыра олотут тыгынча бутыг тактыктар бийги болуп үйөрөнмөчө бул Анастада бар батак бутын өлөр көнө бут көчүк. Көнө бул батактарын этигенде туран буллара бут. Бу улун кыгылар келбит ыхык жөннөр, өдөттөр,
Эбэн культура тыгар, я культура материальный культура тыгар. Ту көрөхтөрөн хөбү, эгеде уманны көрөтүлөр, биһеманны керелек би теңет. Ту истина жагыты. Бу чоора турукта бу сарынанын орогчалла бу Марианна Дмитриевна Екатерина Николаевна. Он бу табы киргенлерин наха шуйде бана муньюстан кэтик. Тиктилер бар эти. Эбэнтэ төрүттэх ита хоткай кыргыттар баалар икки. Виктория ден он Настя ден. Мен бу стадактан келатты. Бүннэна келем баран манна көмөлө келатчып. Эти кысымыктар ота истеметискет олу бүгөрү боллагына тулгарына үйлерге барар боллага деп эбегеттен хагаланмыт. Четтерге. Эбелер бит оңорпут кендер кырыттак. Буду. Дэпти мостар. Бу таба мугунун оңолдандар. Бу ихе карка хам колобрай мия кабыл картыскалары барлар. Каркастарын колобрай тижажелер кадан ийин берелдик. Бу бүтүн натуральный тох таба мугунун оңолдандар. Таба мугунун оңолдан буларна тугунан силигинер. Учак болор. Бу колобры бына туактак болор. Бу манан болдогон эти табагар дайтырагы. Олонно шуй байды барта оңолдан туралдыр эти набдаланларга кетилген туралдыр. Ба онна манно се бары силиген ситери аридин бу басбыларын оңортан турабыт. Бу басбыларын я барта келген лахтар, гордахтар болдолар. Бу курдук барта бу горда. Ага, манлык болгондор болду деп. Ага, таба дебетер байыр. Биги болдогуна этигер китигер болдогуна каяатак битти. Ким Ульяна Алексеевна кенин ачурунун аламыт онун тиге хиджет болмак кетип. Ага, бу кола бура бу арда коппатын диен бу кыбытык тигилек. Бу Бу кыбытык тигилер. Бу барта тугунан тиги көрөрү. Олох себе сиктерин көр. Ага, сигин көр. Бу тогоннак ки. Билиген, оттон билиген тогоннак болор бул. Эхил тогонун толор ки. Вот кенеттен тигер болор көрөрү. Бунна бу табалары улаканын ди кирите. Ага. Бу Табатеритин көрүтө баштан манны холобура тоогонда каалдар бакка били телекомлар туттан көр манны килдере киллерелер оңороллор хет оттон иннекенан холобура манны кыллакына агыя кийбит көрдүк хет отто холобура бу бииге оңорулуп кирип туттурунду хет бу манны кирилер олох кыралар бу ити олгени никиллерди оңорайтчак хет улахан үлөн оңорулуп хет Барта бу килле гамне керкер. Ага. Мен шу килле эле бит. Тугантан бу тардылдан берега бу көр эки. Ага. Кэтэге дене да тиген жер болуптур. Ага, аджан бутун бартан ни тиген яга. Очоо бири тардарга чугай болот эт. А так били этерге дылы аджан бутундан ылан тиген кирген кебистекне ачан калар боллага. Ата бу чоора булганы Сайынгы булды. Ага, бу сайынгы. Эти стриженный клуб. Эми атылган сага бултырды. Бу атылган бу стриженный хаяты бу тоттан. Кыен ичичел дагынын ол 4 метр өлдүктө, 4 квадратный метр кыен онны келбек.
сарвика яндыл бақпытын білемет етіндік қаядып тұғы деді қына чоры тұғанлық бағарар материалын оң құлуақтақ дейін. Оның мантықайын стрижынмай күнні бұд. Әлі аяқ өлес маматта тек бет мөңкерелері. Біне мандығы мөңкері қасы үйе бар бұта болу, бей қонан қон үйе бар дейін. Отыт жәрі бол батақ. Ол не сұлдар. Әрең көдір мандығы тұғыл. Манна бар. Ата егер көндер ол. Отты көндер. Отта манна бар тұқтағын ұрағат барытын. Мана тұқта. Құрыс солары көні манны кеймағат білейін. Беге ұстада көхір бұты мантықата оқ көт бөппіл. Ол бұ. Мандык. Бұл автобус толары ғана бұл. Қолыңдары бұл бар бұл. Жанлар бұл бұл. Маған тұғынан тек біткендері көр. Бұл. Біле маған тұсы оғалар бұл тұғатты көш түгәт бұл. Бұлшылар көттен табайл баға бұл. Таба бұл мұл бұл ана. Бұл қырас қылыңдар ана тұғы. Тас бар бұл. Біле чүстай көтқаны бейрімі серге бар. Бұл қалың қарғыны бұл. Мен қалғыны бұл. Бұл қалғыны бұл. Барызарева Анатолийна Готовцева оңыр бұтнабдалана таба сиігер кетірділді. Бұл қалғыны бұл қалғыны бұл қалғыны бұл қалғыны бұл қалғыны бұл қалғыны. Бұл қолабыры бұл бір пара тұрар, еті бір пара татқанына өтебеті болдық. Бұл қолабыры мойнын бұлады, мойнығар иірілдер ке байылды, бұл қолағана сиігер байылдар. Сиігер байылдар бұл. Сақа әйрен атын әбәнлері ме ұрылымынның ұғырылар депті ұратылақты ұғырға мен? Оттан қайтағары бір күрдіктері күрдіққа. Қолы бұрай де, атын ұлыстырды дейір, тақы ғырғалары әгінмері, атын болы ақшыл күнім барын ұтты қолы бұры маңық. Кергерлері, конечно, атын болар атақ маңық істұрғы бейтті. Иті күрдік түмі болу өмекөн, ағаяқ саннақ нұруттыра, олыңғы ұғығар ұлыстырәйін нәқтек, көқті өқтік, өрікі тұғылен күтті бұттарын бәлетер тоғысты. Өмекөн жүйгөй оғыта таптан өскәбет бай дойдута. Тымны полюғын сылғыларын арысия сирен тілия қамтаран, мұңырым бұллар батақ мұдын тұлғырдарын тұрғып бұд, әр саналақ ұдер сылғығыт, экстремал аяннет, дұғыдан віна құрап ар сарға албан атырдыптым бары білебет. Аны бұйылғы сылбы жүйгөй сылы болан барып түттен сөпті бәрден, өбігілер бет бейгілларғар туғана сылдебі сәлелерін толыры көрдірір сұрықтақ үлебетін әрдеттен сағылабып бұд. Бұй үйләдіңінен үйе білуттен сағалан мұтар әрі, сағалағын әрі болан сететі соға. Оттан өмекөңі мен сана бар күллі ден біге әрелләғім. Мен жол бар өмекөң ұлығын культуратын управленетін нышарниға, Аксине Семеновна Сивсова, саңы үйләтін сағалан әрі үлігетін Мария Максимованы меқасы ғырбыта. Сағыры күгін Емельян Ярославская атынан құтығын ұруаттар историяларын, онына культураларын, қолбығықта құдарыстыванның түмәлім фондатын қаранеті Татьяна Гавриловна Старысынаға үккейін төқтүрген құлын көғынын сәліні көрі бар бұп бұд. Манна Мария Васильевна сиел күл үліғасыстығаға көстен тақсы бұды. Өмекөң әлектері ұрағырақсытар болан Мария Васильевна ватса бөліқтерен қазбеддейін әлекке көнті сулар құлын көғыны оңырыр бағалақ далбар құтуттары, күргіттары мұнян үлілән керен бар бұта. Құту дойды күргіттара, иелері, сәліні сөргітерге, әннекетін ұтчаттар бұтын ұғыер өппеттен, кәскілі қаналыра кейі сүргетін күтіғыр. Бұй үлі кейі сұратын ұлар болан дек әргенінен көмілән үліләбеттерін бәлетір тоғыстық. Сәліні құлын көғынын оңырақчу өмекөн далбар құтуттарын ватса бөліғыр, ұсалдан ұлығыттан әме кейрен, жон қайда өлелерін білсен, әме сәлі көғын оңыр бұттара, өмекөңі ұтылы бұт олыңқа ғығары қалан жонғы сәргеға көрдір бұттара. Оның өбігі ұмнылы бұт тәрелерін сөргітігі ұлыстар ұлсыған әлеріктен кейі үйерер әрі. Бүгінгі тұрғынан құлын көғыны сәлі
Эмилиан Ярославская атынан құтығын ұруаттыр историяларын, онына культураларын құлбұхықтақ сударыстывайны түмелігер әрі бар. Оның кәймейін бұ түмел экспонаттырыттан ұлбып бұд. Түмел фондатын қаранеті Татьяна Гавриловна старостына сегілі көпсерінен да, сөбетінен аматынан да мәлде көмілігір үтөкен кейбет болар. Олонкого сылгы терелі бәрт үшуайды қойуылар. Олерәрі ағы сөйістәғ айы ғаннылғата ағыры әден олонкого қойуылар сылгы суларғар, сыңағын аннынан байылар бұытына ата, бүлі кейін ұлыстарға ұмна бұытай бұттыларын өмек өттір күн бүгін тұтта сылдар тұннақ тұллара болар. Бұқан ұрғы тәген болар, бұқылар ұсынымдай болар, бағыры тәген болар. Әп, Нагрытын бәттер байылдар хеде бұқба. Құмандықын оғылдар. Құмандықы тәддігін, құмандық байығын, таддығын, онына түйірі таддығын оғыра, құмандық. Құмандық. Онына ұрымыны көк көзілді. Құманы қанды дүлішіне құлықты. Құманы онында байын бен. Құбе хаппы тәбі тәкірі болар. Мәрді қырадықта. Хаманник болот. Оны көнтеге айтын неллара. Көнтеге боллагана. Көнтеге боламантан байыллар. Мантан. Болрафта. Ала бакыннай дейт. Көнтеге манталар табая. Сылғы культуралағы өбігілерді барақсаттар олыс мұндырдық құлын көғынын селеға еңіннер әрнемалара сақаларға қалбы тәбет. Сетерен әтер болаққа селеға құлыны байыргар, көғынын кетердерің әме туғынан өріяқтақ, мұндыр немалақ анал аттақ. Де бұл, чечей болады ма. Де бұл туғаныла бұл, бұл қатарын байытадем болар, маны болар бәйін көрі Улаққыдан қыдарын көрің бәті әпті бәндер мәріқтінсі, бұ байы сұйғатын боқсута дізең болы. Де боқтын, аны бұл дейлетіп тұнылағын, оны маған ұғанылағын бұл. Бұлтты ұғанылағын. Бұл ұғанылағын барыңын, аңсаттан ет. Жә, бұлаты байы бұлына. Bana çık geçti de kare. Çıkacağım yere. Bunlarda. Çekilsen bir. Bu ilindeki tüm su bayıldı. Öbürleri götü. Buradan kurduk. Tattım. Bu tuğ. Сулара. Кулын көгіне, әбеттәрі кулын сулары әде. Оны олла білеген, айдақ байларын бей яққа көсігін көсі көнеміз көддөрі ға. Көддөрі ға дейін енді. Те көддөрі. Бұ маңның тоғыз кулы құлағы әбетті қарақылақ болар. Бұ маңына де тоғыз кулын чүктер бүтін шөй бәтік тиген кәбе яқта. Бұ сулары мен байылы тауыртыла. Оны шөй бәтік әпсәрі. Бұқты тады дейден болар бұл. Бұқты, бұл кәтағар байылдылар. Де бұл құлын мұтына қалған жы бұл маңына. Иілен бе біз бітті. Бұқты. Аман бұқты. Өмі көңі олыңқы ғығы өрекі тоғылу ләқтік ұтылы бұтығар олықтоқ жон үтөйте ұлаққан. Кең көғыз қыратағына әтір тұлтатырыдағына сананы салғыр.
мөлтөк бәйгәр күйсе бер алгыстақ тылла, хатыбыллақ бәйлі далбар құтыттар, бұдайдуны ішчілен олғасылар кәдерімінек мақтанығын. Олғы ұлғақтары ұтылығыт ұлыстарын жонығар сәргетігер өбігетін тұйына, геура, чақчы ұғықтар. Ол курдук өбігеттен қалбы дұқылыбынай онна материальная культура болғымты кейіне болар, сүргітілілер. Түмікке олонқо ұғын үйеленерігер үлеліспет ұшонайдар бұд, күрайы үйретәтчілер бұд, олонқо ұғын түріттә бұд, онна сайынлары сылдер ұтығманы жоннор бұд, кескілі ақсаналара жоңғы нұрокқа тарғаны тұрдың жән бағасынабын тердебін.